Mis Medi, mis ail gychwyn yn yr ysgol, mis ail afael mewn gwaith, mis dechrau arni unwaith eto, mis y cyfleoedd newydd cyffroes, ac rydyn ni'n cael mynd o gwmpas ein bywyd o ddydd i ddydd mewn gwlad heddychlon. Mae Medi'r unfed ar 20 yn ddiwrnod heddwch rhyngwladol. Gadewch i ni gofio, er ein bod ni'n dechrau ar gyfnod newydd, cyffroes y mis Medi hwn. Mae nifer o bobl ar draws y byd yn byw yng ngysgod rhyfedd. Y Genhedloedd Unedig sy'n trefnu diwrnod heddwch rhyngwladol, ac mae nhw'n nodi bod angen heddwch heddiw yn fwy nag erioed. Mae hyd yn oed gwledydd heddychlon yn wynebu anghyfartaledd Diwrnod. Ymhen wythnos ar Fedi 10 ar 20 fe fydd y diwrnod coffa Waldo Williams, bardd enwog a oedd yn heddychwr. Yn ystod yr ail ryfel byd, roedd yn wrthwynebydd cydwybodol. Yn yr 1950au, ffieidiodd ar ryfel Corea wrth i ddyn ladd ei gyd-ddyn. Penderfynodd yn y pen draw wrthod talu treth incwm mewn protest yn erbyn gwario ar ryfela, a chafodd ei garcharu ar 2 achlysur ar ddechrau'r 1960au. A wyddwch chi fod eleni yn gan mlynedd ers i Fenywod Cymru drefnu deitheb heddwch, nôl y 1923 fe gasglwyd bron 400,000 o lofnodion Merched Cymru, a'r bwriad oedd galw ar America i ymuno ac arwain cynghrair y cenhedloedd newydd, a hynny mwyn annog heddwch ar draws y byd. Creidwyd y ddeiseb i America mewn cysbren a nifer o focsys, a bydd ddeiseb yn y Smithsonian yn Washington tan yn ddiweddar. I ddathlu canmlwyddiant y ddeiseb, mae'r bocsys wedi dychwelyd am ddiweddar i Gymru. Felly, dyna Waldo am Menywod Cymru yn esiamplau o hyn y gellir wneud i hyrwyddo heddwch. Er yn bod ni'n mwynhau ein dechrau newydd y mis Medi hon yng Nghymru, gadewch i ni, ar ddiwrnod heddwch rhyngwladol, ac ar diwrnod coffa Waldo Williams, wneud ein rhanfach ni dros heddwch. Dyma bennill o gerdd gan Mryrid Hopwood yn syliedig ar stori deiseb Menywod Cymru. Cerdd yn mynegu gobaith am fyd heddychlon i ni, ac am bwysigrwydd cariad. Gwireiddwn eiriau apel, mamau ein mamau. Trosglwyddon i'r oesau a ddeil, fywyd heb frwydrau. Hawlion a ffydd yn ein llais. Hawlion o'r newydd, un byd heb nawr ryfel nath roes, yn dreftadaeth dragywydd.